dan tahniah kepada Malaysia yang mampu mencitrakan negaranya, yang mampu mencitrakan rakyatnya dengan citra-citra yang baik, dengan kesan-kesan yang baik bagi orang-orang dari luar negara. Imam Besar Masjidil Haram Syekh Dr. Abdul Rahman Abdul Aziz As-Sudais berkata, khutbah Jumaat dalam bahasa Melayu juga akan diadakan di Padang Arafah. Good, mashallah. Malaysian people are very nice, very easy going. In Saudi, Yang pertama adalah ini orang Arab. Rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia baik. Kalau kita senyum, dia orang pun senyum. Kalau orang minta tolong, dia orang boleh tolong. Ya, ini sekaligus menjawab tadi pertanyaan saya di awal, kenapa sih orang-orang asing, dalam hal ini orang Arab suka dengan orang Malaysia sampai memuji segitunya? Ya, ini menurut pandangan saya pribadi ya. Menurut orang yang pernah berada di Malaysia beberapa tahun. Jadi saya agak tahulah bagaimana orang-orang Malaysia itu seperti apa. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Jumpa lagi dengan saya, Mr. Bas. Apa kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan baik-baik saja, sehat walafiat, dan dimurahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Ulama kata ini tentang Malaysia sampai digelar negara surga. Ya, itulah satu video yang akan kita tonton bersama-sama. Ya, memang kalau kita tengok di sosial media, pemberitaan-pemberitaan bahwa negara Arab Saudi ini banyak memang sering sekali memuji orang Malaysia, jemaah haji dari Malaysia. Kenapa? Kenapa sampai dipuji mereka? Kenapa Arab Saudi menyukai orang-orang Malaysia, terutama yang datang ke sana untuk umrah ataupun beribadah haji? Oke, nanti saya akan sedikit mengutarakan, menyampaikan opini saya pribadi ya. Selain nanti ada pemaparan yang disampaikan dalam video ini, saya juga akan menyampaikan secara pribadi pendapat saya, kenapa sih Arab Saudi memuji Malaysia, rakyat Malaysia. Kenapa? Oke, sebelum ke situ, mari kita tonton dulu saja video ini. Oh ya, video ini juga bisa ditonton di channelnya Kampung Girl Channel ya. Boleh tonton di situ. Oke, kita langsung saja tonton videonya. Jumaat di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Kata, khutbah Jumaat dalam bahasa Melayu juga akan diadakan di Padang Arafah ketika musim haji. Malaysia yang suka senyum dan juga tolong-menolong. Malaysia yang kasih pasport aku. Oh, dia tengok Malaysia. Dia tahu pasport aku kat tepi bro. Dia tanya aku, I got married. I want to go honeymoon Malaysia. How much? mashallah. Malaysian people are very nice, very easy going. In Saudi, mashallah, when I get in my car, Masya Allah, very easy going, very nice katanya ya. We would like to announce that custodian of Two Holy Mosque has agreed to run in khutbat Jum'ah and in khutbat Arafat in Haramain Sharifain in the language of Malay. Arab Saudi menjadikan bahasa Melayu sebagai satu daripada bahasa asing bagi terjemahan secara langsung ketika khutbah Jumaat di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi di Madinah. Imam Besar Masjidil Haram Syekh Dr. Abdul Rahman Abdul Aziz As-Sudais berkata, khutbah Jumaat dalam bahasa Melayu juga akan diadakan di Padang Arafah ketika musim haji. Bercakap kepada kumpulan pengarang media dari Malaysia, Syekh Abdul Rahman berkata langkah itu menunjukkan betapa pentingnya Ikatan Bersama Malaysia bagi Kerajaan Arab Saudi. Tiga sebab kenapa orang Arab Saudi suka sangat dengan Malaysia. Yang pertama, adab rakyat Malaysia yang suka senyum dan juga tolong-menolong. Yang kedua, kalau ada pelajar atau jemaah yang datang ke Arab Saudi, memang semuanya sopan santun, tak ada rushing, pushing, semuanya baik-baik belaka. Yang ketiga, kalau orang Arab datang ke Malaysia, mereka memang sangat sukakan cuaca kat sini sebab tak terlampau panas, tak terlampau sejuk. Nak tahu tak, ada kerja kosong untuk rakyat Malaysia ke Arab Saudi. Hanya perlukan diploma ataupun degree, ada pengalaman example dan berminat nak kerja dekat Arab Saudi. Nak tahu lebih lanjut? Klik link in bio. Aku pun dah jadi macam dia orang aku. Cuba kau beritahu sikit apa perangai Arab Aku pernah pergi Saudi. Sampai kat immigration aku kasih pasport aku. Oh, dia tengok Malaysia. Dia tahu pasport aku kat tepi bro. Dia tanya aku, I got married. I want to go honeymoon Malaysia. How much I bring? Biasa orang kat situ kalau kahwin je pergi Langkawi. Jenting. Aku tanya ni berapa lama kau lagi? Dia kata 2 minggu. Aku cakap okey lah, kau bawa lah RM10,000 kan. Tiba-tiba dia angin bro. No, I want to bring only 8,000. Apa ni nak haggle dengan kau ni pula? Aku cakap suka hati kau. Mengamuk
bro. Aku tak faham situasi dia sebenarnya ni. Dia minta advice. Dia minta advice. Bila kau kasih advice yang tak kena dengan cita rasa dia, dia marah kau. Dia anggap macam itu quotation. Dia macam Macam ini tinggi ni. Apa kau cak aku ni? Padahal aku nak pasport gocap ke. Aduh, jam. Here you drive good, mashallah. Malaysian people are very nice, very easy going. In Saudi, mashallah, when I get in my car, I put my helmet. And I become a different person. You know, I became very aggressive. And when we drive, if someone cuts over me, he made a mistake, I will follow him until Makkah, just to cut over him. Here you drive good, mashallah. Malaysian people are very nice, very easy going. In Saudi, mashallah, when I get in my car, I put my helmet. Assalamualaikum bro. Murah. Waalaikumsalam. Malaysia. Malaysia. Terus bilang Masya Allah gitu kan. Apa yang paling kamu suka di Malaysia? 5 perkara yang orang Arab suka di Malaysia, okey? Yang pertama adalah Ini orang Arab. rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia baik. Kalau kita senyum, dia orang pun senyum. Kalau orang minta tolong, dia orang boleh tolong. Ini yang pertama. Yang kedua adalah makanan. Makanan dekat sini ada macam-macam. Ada makanan Malaysia, ada makanan India, ada makanan Arab, macam-macam. Kalau negara kami tak ada. Kami ada makanan Arab je. Dekat sini ada macam-macam. Alhamdulillah, memang semua sedap. Tapi saya suka makanan Melayu lah. Yang ketiga adalah cuaca dia. Cuaca dia memang best. Mungkin bagi saya lah. Sebab bukan selalu panas. Ini orang Arab kah? Kok dia pandai sekali pakai bahasa Saya memang Melayu? tak suka musim sejuk, langsung tak suka. So dekat sini cuaca Alhamdulillah best. Dia tak panas, tak sejuk, biasa. Inilah cuaca yang saya suka. Yang kelima adalah laut dia. Laut dia memang best. Kalau kita pergi Terengganu ataupun kita pergi Penang, Langkawi, memang best lah. Banyak tempat ada laut. Bukan macam negara lain. Negara lain satu tempat je yang ada laut. Okay guys, semoga insya-Allah Malaysia maju lagi sampai jadi yang pertama di dunia ni. Dan aman sentiasa di seluruh Malaysia. Assalamualaikum. Tolong dijawab, ini orang Malaysia atau orang Arab Saudi? Cara mereka bercakap biasa. Cara mereka bawa kereta pun memang kasar. Cara mereka bergaul pun kasar. Tapi untuk mereka biasa. Itu biasa. Okay. Betul. Mereka biasa. Tapi bagi kita orang luar, Kasar. tambah-tambah kita orang Malaysia, kita ni lemah lembut sikit sebab santun sikit. Kita terkejut bila tengok orang Arab ni cakap macam tu, kita terkejut. Okay. Tetapi yang bestnya, which is this, kalau orang Arab tu tahu kita orang Malaysia, mereka terus lembut, mereka terus sayang. Oh, iya ke? Okay? Oh, ni saya tak tahu. Orang Arab confirm automatic dia suka orang Malaysia. Okay. Sebabnya I think ni saya punya own teori lah. Pelajar-pelajar kita yang dekat Mesir, ramainya orang-orang yang baik-baik. Okay. Kemudian jemaah kita ke Mekah, time umrah ataupun time haji, baik-baik belaka. So jadi orang Arab suka sangat orang Malaysia. Saya tak tahulah ada tak sesiapa yang berpengalaman dengan orang Arab kan. Orang Arab ni kan bila tahu orang Malaysia terus best, terus layan dengan baik. Mungkin juga sebab ada juga ramai yang saya tanya-tanya diorang ni, sebab Mahathir pun ada juga. Mahathir dulu macam banyak marah nama Malaysia dekat-dekat daerah Arab ni. Jadi ramai orang bila cakap Mahathir, bila cakap Malaysia je Mahathir. Ada ramai lah. Masalah dia sampai sekarang diorang ingatkan Mahathir masih lagi PM Malaysia. Oh, iya ke? Memang suka Mahathir. Mahathir itu kan bahasa Arab dunia bukan? ni tak ada umat Islam yang lebih baik daripada orang Malaysia. Tak ada satu negara Islam yang lebih aman, lebih baik, lebih makmur, lebih aman, lebih damai melebihi daripada negara Malaysia. Cuba kita tengok baru-baru ni Syekh Ali Jumaah datang. Mantan mufti besar Mesir. Beliau datang di sini. Banyak majlis-majlis yang dilakukan di sini, banyak orang datang pun. Lepas balik beliau diinterview.
Beliau ditemu ramah dalam satu TV station di Mesir. Lalu wartawan tadi tanya kepada Syekh Ali Jumaah, "Wahai Syekh, baru ni kamu pergi ke Malaysia, macam mana pengalaman di situ?" Walaupun bukan pertama kali Syekh Ali Jumaah datang ke Malaysia, setelah beberapa tahun baru beliau datang, beliau sebutkan dengan satu jawapan. Saya dengar jawapan beliau, macam mana jawapan itu keluar daripada hati beliau, menyebutkan segala bentuk pujian seolah-olah di atas dunia ni tak ada umat Islam yang lebih baik daripada orang Malaysia. Masya Allah. Seolah-olah tak ada satu negara Islam yang lebih aman, lebih baik, lebih makmur, lebih aman, lebih damai melebihi daripada negara Malaysia. Seolah-olah jawapan beliau tu macam tu kepada wartawan tadi. Katanya, Masya Allah, muhibbin, katanya, orang-orang Malaysia ni saling berkasih sayang, mereka meraihkan, mereka buat majlis itu, mereka buat majlis seperti ini. Kok saja terharu ya. Kacau pun, berpuluh ribu orang datang dalam majlis, tak ada bergaduh pun, tak ada gini, hidup dalam keadaan berdamai, hidup majlis-majlis mahabbah Nabi, majlis selawat hidup. Masya Allah, tabarakallah. Jadi demikian bagaimana orang-orang luar yang memandang kepada kita dengan nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, dan nikmat ini tidak akan datang kecuali dengan apa yang telah dimulakan oleh orang-orang yang terdahulu daripada kita, datuk nenek moyang kita yang dahulu, ulama-ulama salaf kita yang dahulu, ulama-ulama yang menghidupkan syiar agama Allah Ta'ala di negara kita, yang menyebarkan mahabbah, menyebarkan kasih sayang, menyebarkan bagaimana ajarkan kepada kita majlis seperti ini, supaya dengan majlis-majlis seperti ini yang diharapkan supaya semua orang dapat memahami agama Islam dengan konteks yang lebih sempurna, lebih baik. Dan ini yang perlu untuk kita teruskan, yang perlu kita kekalkan, kerana negara kita ini hanya akan berada dalam keadaan damai, aman, tentera, gambaran Islam yang sebenarnya. Allah Ta'ala Islam begitu, mana Islam sebenarnya. kekalkan dia punya cara ini dengan kita kekalkan bagaimana berkembangnya agama Islam di negara kita tanpa ada apa-apa pergaduhan, tanpa ada kekacauan. Kalau kita lihat sahaja di mana-mana tempat-tempat yang lain, contohnya di negara-negara timur contohnya, dengan kekacauan, dengan apa semua, lalu kita balikkan apa yang Allah Ta'ala berikan nikmat kepada kita, Masya Allah, tabarakallah, betapa banyak patut kita untuk bersyukur kepada Allah. In Malaysia, Masya Allah, we don't say I love you. We say, awak comel. awak pun comel. Oke, ya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Saya pun sebagai rakyat negara jiran dari Malaysia, sebagai rakyat Indonesia, ikut berbangga hati, ikut bersenang hati apabila Malaysia mendapatkan pujian, mendapatkan ulasan terbaik dari negara luar, terutama dari negara Malaysia sebagai sesama negara yang mayoritas beragama Islam. Sangat suka sekali, sangat senang sekali. Dan tahniah kepada Malaysia yang mampu mencitrakan negaranya, yang mampu mencitrakan rakyatnya dengan citra-citra yang baik, dengan kesan-kesan yang baik bagi orang-orang dari luar negara, bagi orang asing. Terutamanya bagi jemaah haji dari Malaysia yang mampu menjaga adab, mampu menjaga diri dengan baik, mampu menjaga nama baik diri sendiri, keluarga, dan negaranya. Tahniah, ini perlu dicontoh. Dan memang kalau soal lemah lembut, bicaranya lemah lembut, memang ini adalah ciri-ciri dari orang-orang Nusantara. Ya, selain Malaysia, Indonesia pun juga mempunyai cara berbicara yang lemah lembut. Tetapi di sini adalah, ya ini sekaligus menjawab tadi pertanyaan saya di awal, kenapa sih orang-orang asing, dalam hal ini orang Arab, suka dengan orang Malaysia sampai memuji segitunya? Ya, ini menurut pandangan saya pribadi, ya. Menurut pandangan saya pribadi dan menurut orang yang pernah berada di Malaysia beberapa tahun. Jadi saya agak tahulah bagaimana orang-orang Malaysia itu seperti apa dalam kesehariannya. Ini pandangan saya secara umum, ya, tidak menunjuk secara khusus. Oke. Tadi saya mengatakan bahwa kalau dari segi tutur kata, cara berbicara, memang Indonesia dan Malaysia ini memang 11-12. Samalah lemah lembut gitu ya. Bila dibandingkan dengan cara bertutur dari negara-negara orang, dari orang asing, dari negara luar. Tetapi sebetulnya yang
cukup membedakan di antara keduanya ini adalah kedisiplinan, ya, kedisiplinan. Kedisiplinan dari segi apapun, ya, disiplin dari segi apapun. Ini yang agak membedakan dari secara umum orang Indonesia dan orang Malaysia. Saya tidak mengatakan bahwa orang Indonesia tidak disiplin, tetapi kita harus mengakui bahwa masih banyak lagi orang-orang Indonesia itu yang tidak disiplin, tidak beratur, dan tidak sabaran, begitulah ya. Dan suka melanggar aturan. Tidak hanya di negaranya sendiri, bahkan di negaranya orang. Ya. Nah, apa pengalaman saya selama saya kerja di Malaysia, selama saya berada di Malaysia? Saya di sini hanya akan bicara soal kedisiplinan. Saya akan tegas mengatakan bahwa orang Malaysia itu sangat disiplin, lebih disiplin dari rata-rata orang Indonesia. Mereka disiplin aturan, disiplin undang-undang, disiplin waktu, disiplin tempat. Mereka tahu mereka ada di mana. Mereka jaga adab di mana mereka berada. Ya, itulah rata-rata atau bahkan sebagian besar yang saya tahu tentang orang Malaysia. Memang adalah ya, kalau kita mau bicara bahwa ada yang tidak disiplin, pasti ada. Tapi kita harus tengok persentasinya. Lebih banyak mana antara yang disiplin dan yang tidak disiplin. Dan menurut kacamata telanjang saya sebagai orang awam, ya, saya tidak memakai data. Tapi menurut saya yang pernah berada di sana lebih banyak yang disiplin daripada yang tidak disiplin. Ya, itu soal kedisiplinan. Nah, karena mereka itu disiplin, ya, di negaranya sebegitu disiplinnya, mengikuti undang-undang, mengikuti aturan, disiplin waktu dan segala macam, sehingga pada akhirnya ketika mereka berada di luar negara, kebiasaan positif, kebiasaan disiplin yang diterapkan di negaranya, maka dia akan bawa ke luar negara. Maka mereka akan mengikuti undang-undang yang ada di sana, disiplin aturan di sana, disiplin segala apapun yang ada di sana. Ya. Itulah kenapa orang Malaysia ketika ada di luar negara, jarang sekali terdengar ada case. Mungkin ada berita-berita negatif tentang orang Malaysia di luar negara, tapi mungkin cuma 1 atau 2. Saya tidak perlu menunjukkan fakta. Anda pasti tahu di sosial media, ya. Saya tidak perlu menunjukkan fakta dan data. Nah, itu dia kedisiplinan. Orang Malaysia itu sudah terlatih, dididik, sudah terlatih disiplin di dalam negara, di negaranya sendiri, di rumahnya sendiri. Jadi ketika mereka ada di luar negara, mereka akan terbiasa disiplin. Maka tidak susah untuk beradaptasi, tidak susah untuk berdisiplin di negara orang. Itulah mengapa tidak heran apabila orang luar negara, dalam hal ini Arab Saudi, itu menyukai sampai memuji orang-orang Malaysia. Kemudian tadi soal kedamaian yang ada di Malaysia. Memang jarang sekali saya menjumpai berita-berita di Malaysia itu bentrok antar agama atau pergaduhan antara orang Melayu dengan Cina, India. Jarang sekali ada terdengar isu-isu seperti itu. Itulah gambaran dari Islam yang sesungguhnya, bahwa Islam itu adalah rahmat bagi seluruh alam. Oke, mungkin cukup sekian konten pada kali ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Sampai jumpa di next konten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.